Ready. Belai kheno hambai joto chini Tipra hasteni kha gwnang tei maya gwnang chini lukurokno. Tini chwng joto norok nukha na chini jotoni khachuksa chini mwnai Sanjana Debbarma. Bo cancer bemar bai solai tongmani bini langmano twinai. Boni bagwino ang o mangpili tei video ni bwkhaktwi joto maya gwnang tei chini kha gwnang joto borok rokno obono ang kok kwcharnai. Chwng tini oro phaima lai phaikha khwna twlangnani kok. Kintu je chini joto maya gwnang tei je chini lukurok kwbangma je content creator tei kwbangma je NGO team tei kwbangma borok je chubalaikha. Phiyaba a chubajakmani bisingtwi phano je rangni mario omo bai kuloknai ba kulokya omo bai wngkha kho, haini bagwi teibo lukurokni thani bo teibo kok kwcharnani muchungo je kha gwnang tei joto maya gwnang tongnai chini lukurokno joto chwng, mane chwng bongni nukhungni wngwi nai obono norokni thani jotono chwng obono kok kwcharo chwng joto omo hai kheno khoksa khoknwi khe jodi no chwng chuba khai khe, karon no joto saimano omo belai khe bemar kotor, jodi chwng joto khoksa khoknwi khe jodi chuba lai khai khe bini sak ham phaiya hinwi chwng joto asa khlaio. Tei chwng o jotono je chwng jan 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 nogo tongwi nai chwng bini bagwi prarthana khainai, chwng je jan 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 mani mani je mwtaino ba Kaitorno chwng suri lainai je bini sak kaham wng phainani bagwi, omo hai hwnwi ang lukurokno kok kwcharo.